Boneka Ambalabu, entitas jahat yang banyak meresahkan masyarakat akhir-akhir ini, membuat para ilmuwan berpikir keras untuk mencari cara menanganinya. Salah satu ilmuwan terkenal yakni Profesor Rusdi mengungkapkan hasil penelitiannya terhadap boneka Ambalabu ini dalam sebuah video singkat sebelum beliau dinyatakan menghilang. Dijelaskan bahwa satu-satunya cara menyelamatkan diri ketika bertemu langsung dengan Ambalabu adalah tidak ada. Beliau menekankan tidak ada cara untuk mengcounter boneka Ambalabu. Satu-satunya hal yang dapat Anda lakukan hanyalah lari sekencang mungkin dan jangan pernah menoleh ke belakang. Hingga detik ini, belum ada ilmuwan yang dapat mengungkapkan misteri dari boneka Ambalabu ini.